Kenna Hagologe Ke tshwanelwa ke selensa Kenna Nako ya go itumedisa jaro gore le wena o itumelele sejaro a se go fa Madi a mphang one selemo se phenyo ya me ebile tla nna phišo ya e nonofileng a tla ntirela ka nako tsotlhe tsao mme ke dumele thata mo go one mme wena o tla tswelela go tlhokometse Sebagase ke tshegetso ya gago ka maata a sone o tla nna le bothale ya go dibela motse wa gago mo mabeng jaro a nako e goroga e itse gore sehularong sa me ke wena o tla gogelang motse opinion. Salam. Oi, tekile. Mamusi. Akela o kana kana ba tse go tlile. Go tloela jalo. Dumela. Setilo ke se. Ayo. Nya mma go tla go simolola go ntloela kana go ntloologe. Ha go mpulogetse makuku yana. Wa re go shaka ere go tima. Nya tsala ya. A bona mpio. Ke batla go nwa tea. E ya pileng ke wena ka sepele ke go tlhafaletse tsala ya go tlana go dimela setima mollo di ka lapa
Nyauri di ka lapa. Lone wa tsoga. Mma, ha maoto a santse a re tsamaisa. E be le bone botsogo. Metsi a tene ke ntse ke a tlhatlhegile. Ha wa tsoga monna mogolo. Nyamma. Ke gana jaaka o setse o boletse. Ha maoto hela a setse a hapana. Ra re ke bone botsogo mmamosi. Nyamma ga gona molato. Ke etsalang? Thank you. Le sego le ene ke ne ke bua le ene maabane go sa le gale. Go a tsoga. O bona ha o rialo. Wa nkgakolla. Mama sihletsa la misala ka ntse o re matshelo. Au. Sihla go thuise ngwana ke. Kana re go ba ira nteng go ga borone kwa. A re le jana ba ntse ba motlola hela. A go dira le ngwana ke tlhammaruri ke a kopa. Ke utlwa le sego a rialo. Na mono wa gago ene ga ke a bona bo raitse ba go ba mo shapa ka se ditsinyana. Ba ntse se se kana se sengwe go ene. O bona ha ile bao ke papatle. Ba heleditse ngwana ke yone thebenyana e a e bonang go di hela. Le ene mo mo mosinyeletse se morwalo ka se kopa. Se kopa mamusi. Umduela boroko. Umrekela dijo. Go te ke o nesheleng yene ya salang ka yone. O ikgaogana le ene. Muslim ma go thusetsa lane. Re thusa ngwana ka ke a go. Ke a go utlwa Mmasebaga. Tsala ya me jaro ke mofenyi wa tsotlhe fa ke go wena go batla mosadi e kiteng le sehuba mosadi yo pelo e thata ke ka Louise mme ga le tshwetso e tla nne ga sebaka mare ke ntse ke gakametse le kgare jwana le tshotse yone nkgwana e ke nwelang mo go yone ga go le mediro a etala thoma gape la gape a re ke re ke lebelele gore e tshotseng ga re mo go yone phuphu e lengwe la leba borwa e lengwe la leba botsheka one maphoi ya le gape a boa jaanong le lengwe le tswa go botha matsatsi le lengwe le tswa go bophiri matsatsi a ba re hela go lebana le thogo ya mega a ba kopana a ba bopeletsana a leba go thabeng ga ke latedisa ke lebisisa go bona gore a ya kae ga bo gore gone ka ga thabeng go thaga letsela le le ntsho la apesa motse ka ponyo ya leitho lone le kgarejwana lele le go lewa mo letseleng ga ke re ke gakgametse gore lekgarebe le o le mo letseleng motse o bo hihala toroi e raya eng mathata kgosi tsa o dikhwele di tsa gape o dikhwe
kgomo tsa feta ka lekgoroje tsa feta ka lekgoroje di ipupile e bomaka wa tsona a saletse di le tabong ka bo kerekele fa di a gwala kwa tenyana teng motlhala wa tsona o tletse dikhuku walla twetwe mokolojwane ke o mathata kgosi mme ke go botse ka tlotlo e kalo a go na le ngwana mongwe yo sa mo godisang mme le bosetsana monna Makgarasote kana gongwe o etile o heta ha go mma dipolelo wa shapa phabana mme nta o ka re ditaole tsa go di bone sente bona monna wa itse gore se ke nang le sone ga ka ke sampaledisa gore ke tamele ngwana ope o ke nang le ene o ngwana ke bote ba mo taolong ya me le bone tota ba ba sa tsalo mo ntung ya segosi kgosi ke boifisa ke taola e kgolo jalo e ntsenya letshogo e tla re mo bogauswaneng motse wa gago o tla wela ke siro ka utlwa kgosi motse wa gago o tla wela ke siro sedimo se segolo se tla tsaya taolo ke bua ka bokhudutlong monna Makgarasote ya reng toro ranola toro o empolele kgosi boammaaruri ke gore go na le ngwana o e leng gore ga a yofa mme e le ngwana wa bogosi sedimo ga se itumele go bo a sa tseye karolong mo lapeng la gago Eso nama phone wa off. Kana ke mamusa wa sa tlo tsonga ba tlo bua le. Hello, dumela mamusa. O tsogile nnana Marte ratso. nyamme ha le tsogile ga gona molato o telele sego Yo ke na lene le batla bua le ene ke moneng. nya ga se gore ke ne ke batla go bua le ene mma go nna re ke go kope gore ha ile gore o na le sentenyana e re ka weekend o tabogele mo gae o batla gore re go gongwe nao Emma ke a utlwa mme go patika thata. Ke raka ke sona le madi a sepala mo go tago. mpha lesego go ke bue le ene Okay, mo tshwarele nyaka. hello mama Maratso re matata ke le tshwanetse gore batho ga ke rona ko telele batla go tla ga hela kgwedi e fedile bona lesego ga ke na airtime ke ne ke re ha ile gore o tshotsa sheleng yana ho pega sebaga ka weekend a tlekwano mma go batla go tabogela go gongwe le ene yo go kgaogile no problem. Mama ka le tshwana. Mere go pa ka ditšhono tsa gae. Mase ba wa go batla. Ke la tama le sa go ntimana mo. Wa ba tia kwa kwa ya lwa. Ba jana. O ntsenya le se go mbele gale ke sa re wena. Ska ba ra tsala. Ka tsenya bana monana soon.
a re motlho mo tsamela mo tereng ba bese ditsela mme mako a leng teng gatile botana ke phethene ke nga se ka apagela motlhakaraje ba na le batho ba bone ba baemetswane ma nako e šele a re ire ka morago mme tota re phethene ka sewane kobe Batho ba tshwanang mo rona yana go ba na le basadi e re motho a tswa madisong a batho a ba itse go na le mongwe a mo direlang mo godimo wa morimo le pero morimo fisa banna ditedi ke basimane ba bopang wa boya gatile tota go matsaka ke yone ke tsetse gore ebile o nkgopotsa maloba sa ntse e le wena ke marotonyana a omeletseng Mohatsaka o sa o kubugile wa mo hitela motho o mamosi phakela mara mme motho a gago ke palelwa ke go mo tlwaela ka mo fitlhela o ka ke tota tsala ena ke ra hela a kere ke motho le ga borona kgapetsa o ile ga borona o ka re go rora seng a re bana ba tsogile jang ka o ba leletsa kgapetsa nyarra o ka ga bana ba le teng ba tsogile ka ebile a re mo a bua le bone mo bekeng ntseng e feta ebile ga o re mogatsaka a nkgakolola kana go gale ke buile le mmamosi gore re ka tshipi re ise ngwana go ga se sebaga kana bolwetse bo le ba ga sebaga le jaana a buise bo fetoga ngwana ke ntse o tlhatsweditse ruri hela wena gape a ga se ore mme o talala thakathakanyitse ngwana a kry maloba ga ne re mo isitse ko makgwana tsotlhe nne se ore ke nako ya gore re lebelele gore dithare tsa ga makgwana tsotlhe di meraka ya nna sebaga le bana ba bona hela mogatsaka gore sa re tsere ngwana re mo isitse ko makgwana tsotlhe le gompieno yana seemo sa ngwana ga se fetoge ga re motho a le ke ntla tsotlhe ya ga simologa kana o raya go a go tswa mangwe gape madi kana o raya le gone jaaka re le mo tseleng ya gore re go latha engwe gape kgongwana re duela nyarra ko ga o iwe ka madi
ha o utlwa go iwa hela go isiwa malebo le gone mmile ka taelo o bo mo tile sente motho wa mamusi wa gago ke go rara sebaga nna ke isa ngwana ga re ise marapo go beng la seba ne ke ra gare go robana wai ke rakantse makgona tsotlhe motho wa ga ke tsura malatsia ga o morara rate go thusa go eta ikgaunya pele kana go ba re thusa nole malatsi a itala a bua diphiri miss ka re nna ke go ra sebaga bona hela nako e sanang re tsa ngwana ke omisa go makgona tsotlhe a go gore ke na fa ke jaaka ke ile go roba o tlhamphitlhela Magata choro Betlele tokana le peyo Dilo tsa malatsinyano Batho ba ja batho Bangwe mamene bene go fitla ka ga khulu O se tsepe mo fita ka